بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kembali kita bersama-sama berkumpul untuk memutolaahi atau membacai kembali hukum-hukum agama kita, hukum-hukum agama Islam yang berkaitan dengan babun nikah. Ujar musannif rahimahullah, awasaniyun. Ulangi, dibalik sedikit. Walau aslama kitabiyun, balik sedikit. Wa tahtahu kitabiyatun dama nikahu wa in kana qabla dukhuli. Seseorang beriman, seseorang berislam, kafir asalnya, cuma kafirnya kafir kitabi, kafir nang memegang Alkitab, Taurat atau Injil. Lakinya baiman, bininya balum mau baiman. Maka pernikahan keduanya itu masih tarus bajalan. Artinya nikahnya kada batal. Sekalipun balum lagi bakumpul inya. Ini balum dukhul, balum jima inya lagi, cuma sudah akad nikah. Akad nikahnya itu, pernikahannya itu kada batal, tarus ja bajalan. Sekalipun nang bini kada, balum baiman, inya kafirnya kafir kitabi, kafir kitabi. Lamun kafirnya kafir wasani mah, kafir menyembah patung, kafir wasani. Aw wasaniyun wa tahtahu wasaniyatun fatakhallafat qabla dukhuli tanajjazatil firqatu aw ba'dahu wa aslamat fil iddati dama nikahuhu wa illa fal firqatu min islamihi. Aw wasaniyun, atau wasaniyun, lakinya kafir penyembah patung, wasani, atau kafir penyembah batu, atau kafir penyembah wadai lah, kafir wasani ngarannya. Wa tahtahu, dan di bawahnya, artinya istrinya, bininya wasaniyatun, bininya kafir wasaniyah, sama-sama menyembah berhala. Nang bini penyembah berhala, nang laki penyembah berhala jua. Kafir. Fatakhallafat, maka berbeda, berselisihan. Artinya, nang laki baiman, nang laki masuk Islam, nang bini masih tetap menyembah batu, nang bini masih tetap menyembah patung. Lakinya baiman. Fatakhallafat, maka berbeda atau balainan keduanya nih, qabla dukhuli, sebelum terjadi bakumpulan sanggama lawan bini, qabla dukhul. Tanajjazatil firqatu, niscaya jadi luluslah oleh perpisahan. Terpisahnya kan, karena nang bini lain halnya dengan nang di atas, nang di atas tu kafirnya kafir kitabi, maka pernikahannya masih ditarusakan. Ada nang di bawah ini kafirnya kafir wasani, kafir penyembah patung. Maka lamun saikung baislam, nang laki baislam, nang bini kada, itu luluslah perpisahan. Artinya jadi perceraian. Keduanya itu dipisah. Kenapa? Karena beda agama. Sekalipun qabla dukhul, au ba'dahu, atau sesudah dukhul. Ojo kalau dukhul. Sesudah dukhul, sebelum dukhul, atau sesudah dukhul. Cuma terjadi seikung baiman, nang laki baiman, nang bini kada. Maka terjadilah perpisahan di antara keduanya. Wa aslamat fil iddati, limbah itu, limbah sudah bapisah nih, sakalinya nang bini masuk jua Islam, nang laki baislam, umpat jua nang bini, cuma sudah beberapa waktu nih, sudah beberapa waktu baiman nang bini, baislam nang bini, cuma masih di dalam iddah. Baimannya itu nang bini baislam masih di dalam iddah perceraian. Nang tiga kali suci lah iddahnya. Iddahnya tiga kali suci. Masih dalam jangka waktu tiga kali suci, baiman nang bini, baislam nang bini. Artinya masih di dalam iddah. Maka pernikahannya itu ditarusakan. Pernikahannya itu ditarusakan. Nikahnya dama nikahu jua. Wa illa pang, lamunnya kada baislam pang sampai iddahnya sudah. Limbah nang laki baiman nih, nang laki nang baislam, nang bini kada mau. Lalu baiddahnya, lalu terjadi perpisahan, yang terjadi perceraian, maka ada iddah lo. Iddahnya tiga kali suci. Dalam waktu tiga kali suci, habis masa iddah, nang bini kada baiman-iman jua masih. Nang bini tetap kada mau baiman, kada mau baislam. Fal firqatu, maka perceraiannya itu dihitung mulai islamihi, mulai dari baislam nang laki sudah bercerai sudah. Dihitung perceraiannya itu mulai lakinya baislam. Urang bercerai itu masih ada iddahnya. Dalam jangka waktu iddah, dalam waktu iddah, nang bini tetap kada mau baiman jua. Habis iddahnya, nang bini tetap kada mau baislam. Maka terjadi perpisahannya itu dama. Terjadi perpisahan. Jadi kada kawa dikerubut lagi tuh itu. Nah, handak pulang misalnya kawin baasa. Sesudah habis iddah, nang bini kada baiman jua, kada baislam jua. Baitu beberapa waktu kemudian, nang bini baislam. Cuma sudah habis iddah. Itu kada boleh bakarubut lagi, jadi kawin baasa pulang. Kawinnya baasa pulangnya, nikah baasa dalam Islam nikahnya. Kenapa? Karena nang bini baislamnya sesudah habis iddah. Jakanya baislam sebelum habis iddah, itu kada usah benikahan lagi, ya nikah nang waktu inya masih kafir wasani itu jadi sudah. Menikahnya orang kafir itu sah sudah. Kada perlu diulangi lagi tuh. Jadi, fal firqatu tadi, terjadi perceraian itu min islamihi, dihitung dari Islamnya si laki. Walau aslamat, dan jikalau baislam nang bini pulang, baislam palingannya nih. Nang bini baislam, nang penyembah patung tadi kaduanya, nang bininya baislam, wa asarra alal kufri, nang lakinya tarus-tarusan atas kekafiran, wa asarra, dan tarus-tarusan ia, ia si laki, alal kufri, atas keadaan kafir, nang lakinya kada mau baislam. Fa in dakhala biha, maka jika sudah terjadi bakarubut dengan dia, dengan bini nih, maka jika sudah terjadi bakarubut atau pendukhulan biha dengan dia, sudah terjadi pendukhulan, wa aslama, baislam nang laki, baislam nang laki nih. Wa aslama fil iddati, baislam nang laki, fil iddati, pada atau di dalam iddah nang bini. Kan nang bini bercerai tadi, lantaran nang bini masuk Islam, nang laki kafir, otomatis perceraian terjadi, karena perpisahan terjadi antara dua laki bini karena beda agama. Sakalinya nang laki baislam. Baislamnya itu di dalam masa idah nang bini, dalam masa tiga kali suci. Baislam nang laki, maka daman nikahu, ditarusakan haja nikahnya. Artinya kada banikah baasa, nikah nang asal itu jadi sudah. Wa illa, dan jika tiada, sudah habis idah nang bini, nang laki kada baiman-iman jua. Wa illa, wa illam yaslim, jika nang laki kada baislam-islam jua, fal firqatu, maka perpisahan, perceraian antara dua laki bini itu min islamiha, dihitung dari Islamnya, dihitung mulai bini masuk Islam. Itu mulai perceraiannya tuh. Jadi Islamnya kada kawa dipertahankan lagi. Kenapa? Karena beda agama ngarannya. Karena kafirnya kafir wasani, kalo yang di atas tadi kafirnya kafir kitabi. Kan boleh semalam kawin lawan kafir kitabi kalau di atas semalam. Tapi ada syaratnya jua. Wa haitsu adamna la yadurru muqaranatu mufsidin wa zailun indal islami. Fatuqarru ala nikahin fi iddatin hiya munqadiyatun indal islami wa ala ghasbi harbiyyin li harbiyatin in i'taqaduhu nikahan. Wa haitsu adamna, dan sakira-kira adamna kita kekalkan pernikahannya nih, sekira-kira dikakalakan, la yadurru, kada yadurru, kada mangapa atau kada bahaya atau kada mudarat, muqaranatu mufsidin, menyertakan, muqaranatu menyertakan mufsidin, rusaknya, rusaknya akad nikah. Huwa zailun, itu zailun mahilangkan, indal islami, ketika inya masuk Islam. Fatuqarru, maka ditetapkan, fatuqarru lil majhul aja gitu. Maka ditetapkan ala nikah, karena kaidahnya Imam Al-Mudhari ada huruf jar biasanya, lilnya lil majhul biasanya ya Allah. Fatuqarru ala, ada ala. Maka ditetapkan atas nikahin fi iddatin, pada waktu masih baiddah, belum keluar iddah lagi. Hiya munqadiyatun, itu ialah, hiya ialah munqadiyatun, sudah habis, indal islami, ketika inya memeluk agama Islam. Wa ala ghasbi harbiyyin, dan atas rampasan perang, perempuan rampasan perang. Diambilnya bini. Li harbiyatin, bagi perempuan harbiyah, perempuan rampasan perang. Diambilnya bini nih, dapatnya dapat di mana? Dapat di waktu perang dapatnya. In i'taqaduhu, jika meyakini itu mereka itu akan dia, jika mengiktikadkan mereka itu akan dia, nikahan akan nikah, maka jadi pernikahan. Lamun dianggapnya pernikahan sudah jadi sudah. Perempuan ghasab namanya, perempuan ulihan perang. Wa kal ghasbi, dan seperti rampasan perang, perempuan rampasan perang, al mutawa'atu. Mutawa'atu perempuan nang sukarela menyerahkan dirinya. Padahal kada ditukarinya, kada diambilnya, cuma perempuan sukarela aja menyerahkan dirinya lawan laki-laki bekas kalah perang nih. Bekas kalah perang, imbah itu kan harta-hartanya boleh diambil tuh, termasuk babiniannya. Cuma dikawini pang bininya. Qalahu syaikhuna, mengatakan akan dia oleh guru kita, wa nikahul kuffari sahihun ala sahih. Menurut kaul nang paling sahih, nikahnya orang kafir, kawinnya orang kafir itu sah sudah. Sah menurut agamanya, ya Allah. Ala sahih, Menurut kaul nang sahih, artinya lamun urang kafir itu masuk Islam inya, misalnya nih, urang kafir itu masuk Islam, itu kada perlu lagi dinikahakan. Jadi nikahnya tu sah sudah inya. Kada perlu lagi dinikahakan, maksudnya inya masuk Islam misalnya kaduanya. Nang tadi kalo nang bini masuk Islam atau nang laki masuk Islam, nang bini kada misalnya. Lamun kafirnya kafir wasani, maka terjadi perpisahan. Karena berislam seikung, kafir seikung, wasani. Tapi lamun misalnya belum sampai idahnya lagi, belum sampai habis idah si perempuannya, kemudian berislam biniannya, kada perlu dikawinakan lagi, jadi jua sudah kawinnya. Lain halnya kalau biniannya sudah habis idah. Kalau binian sudah habis idah, paksa dikawinakan pulang secara syariat, syariat Islam. Kawinnya secara Islam. Menurut kaul nang sahih, nikahnya orang kafir itu sah sudah menurut agamanya sudah. Wala yasihhu nikahul jinniyati, dan kada sah nikah lawan jin. Lawan jin, lakiannya manusia, biniannya jin. Siti Kunti, misalnya, jin tu sah kah? Kada sah lawan jin, lain bangsa, lain bangsa. Atau biniannya manusia, lakiannya jin, kada sah jua. Kada sah nikahnya jinniyah menikahi perempuan jin, jin perempuan. Ka'aksihi, seperti palingannya menikahi lawan jin laki-laki, kada boleh. Ala ma alaihi aktsarul mutaakhirin, atas pendapat, alaihi, atas itu pendapat, aktsarul mutaakhirin, kebanyakan daripada ulama-ulama mutaakhirin, kebanyakan daripada ulama-ulama mutaakhirin maharamakan kawin lawan jin. Artinya, ada sebagian ulama mutaakhirin nang membolehakannya. Bukan sebagian. Sebagian ulama mutaakhirin maharamakan kawin lawan jin. Apa artinya tuh? Artinya ada sebagiannya nang bolehakan, cuma kaulnya lamah. Biasanya urang masalah kawin ni kada bagaduh kaul lah, kada bagaduh kaul-kaul nang lamah, kada bagaduh lagi. Pokoknya ada nang bolehakan inya jalannya masalah pengantinan kawin itu. Aktsarul mutaakhirin maharamakan kawin jin nih. Pengantin laki aja rasanya kalau jin nih. Membalih sapi macam-macam jua. Cuma di alamnya kawinnya di alam subalah kawinnya. Kawinnya di alam subalah. Barmakan jua sampatnya jar. Kawin jin nih. Kada boleh jar lah. Menurut kebanyakan ulama. Artinya sebagian ulama ada ja nang membolehkan karena sama-sama makhluk Allah jua. Asal jinnya jin Islam ya lah. Tapi lamun kita handak maikuti kebanyakan pendapat ulama, itu haram pang. Nah, majalan-jalan ke padang-padang mana misalnya, ya Allah, ditangkap jin, dibawanya ke alamnya, dikawinakannya misalnya, ya Allah. Oh, urang mancari kada mau dapat, jadi alam subalah. Wa syurita fiz zauji ta'yinun, dan disyaratkan pada calon laki ni pulang, kalau sama calon bini, kalau ini calon laki pulang, ta'yinun, jelas orangnya. Jelas nang cagar laki ni, jelas orangnya. Artinya lamun kada jelas, kada boleh, kada boleh tadi kawinakan. Kada jelas. Misalnya, "Fazawwajtu binti ihdakuma," batilun. Aku kawinakan ikam dengan anak perempuanku, aku kawinkan dengan anak perempuanku akan salah seorang, salah satu daripada kamu berdua, orang dua, ada dua ikung laki-laki. Aku kawinakan anakku perempuan ini lawan salah satu di antara ikam berdua. Dua ikung ada laki-laki. Kada boleh minta. Kenapa? Sekalipun ditunjuknya seikung kada boleh, kada disambat ngarannya siapa nang mana. Itu batal nikahnya. Aku kawinkan jar anak perempuanku ini dengan salah satu di antara ikam bedua. Dua ikung misalnya Jaid lawan Bakar misalnya. Batilun, tu batal. Walau ma'al isyarati, dan sekalipun beserta dengan berisyarat. Beserta dengan berisyarat. Kada boleh jua minta ditunjukakan nang mana gerang. Apakah Bakar kah Zaid kah nang calon-calon lakinya nih? Harus ditentuakan. Ta'yin ngarannya. Wa adamu mahramatin, dan ketiadaan mahramah. Ketiadaan mahramah ka ukhtin, seperti saudara perempuannya, mahramah tuh, au ammatin, atau acilnya, dangsanak mama, dangsanak abah nang babinian, au khalatin, atau dangsanak mama nang babinian, mahramah itu. Lil makhtubati, bagi orang nang dipinang. Dipinang tu dilamar. Binasabin, dengan sebab sanasab, au radha'in, atau dengan sebab sasusu. Tahtahu, ay tahta zauji, tahta zauji, istrinya atau di bawahnya istrinya lah, az-zauji dari suami. Walau fil iddatir raj'iyati, dan sekalipun pada iddah raj'iyah. Sekalipun pada iddah raj'iyah. Iddah raj'iyah itu iddah nang boleh babulikan. Iddahnya iddah talak, talak satu atau talak dua. Boleh babulikan lah. Jadi lalakian misalnya manalak bininya talak satu atau talak dua, berarti iddahnya iddah raj'iyah. Maka dalam menjalani iddah itu, babinian itu nah dalam menjalani iddah, maka sama lawan bininya jua, inya wajib manapakahi. Bini nang dalam iddah tu nah, kan iddahnya tiga kali suci. Si laki itu tetap wajib manapakahi. Atau dalam waktu iddah itu mati salah satu di antara keduanya. Bini ditalak laki, cuma talaknya talak satu, talak dua. Lalu mati salah satu di antara dua laki bini tadi, maka saling mawaris tu. Mun bini nang mati, laki mawaris. Mun laki nang mati, bini mawaris. Kenapa? Inya masih dalam iddah. Binian nang masih dalam iddah, iddah talak satu, talak dua itu sama lawan bininya jua masih. Makanya kada boleh kalau orang badatang. Binian nang masih dalam talak iddah kada boleh didatangi, kada boleh badatang. Nang lain nih, kan itu masih hak lakinya masih. Kecuali sudah habis iddah, hanyar boleh kalau badatang nang lain. Itu masih hak si laki masih. Kecuali babiniannya nusyuz pulang. Arti nusyuz itu durhaka lawan laki nih. Maka itu jelas putus sudah. Artinya masih dalam iddah jua nang bini, cuma iddahnya nusyuz, durhaka nang bini. Maka mati laki kada mawaris nang bini. Kenapa jadi kada mawaris? Karena biniannya nusyuz. Urang nusyuz itu kada wajib kalau laki manapakahi. Apalagi waris mawaris kada terjadi. Lain hanya talak tiga, talak bain. Talak bain itu ampun bininya lagi, biar masih dalam iddah. Mati saikung misalnya, tetap kada mawaris. Kenapa? Sudah pagat sudah, inya talak bain. Tidak ada beda antara talak raj'i lawan talak bain. Talak bain itu ya talak tiga. Talak tiga nang kada boleh lagi pulang bakurubutan. Kecuali biniannya kawin pulang lawan lain pulang. Marasai nang lain lagi biniannya. Imbah itu kita baidah jua pulang. Baidahnya habis, hanyar boleh babulikan pulang. Ini panjang prosesnya tuh. Li'anna raj'iyata, karena bahwasanya talak raj'i itu, kazzaujati, itu seperti bininya jua masih. Mun akad nikahnya sudah pagat sudah jadi perceraian, Cuma status binian itu masih seperti bininya masih. Buktinya bidalil tawarusi, bidalil tawarusi, dengan dalil masih waris mewaris. Waris mewaris masih berlaku di antara dua laki bini itu. Maka jar sudah ditalaknya, bujur aja sudah ditalaknya, cuma talaknya talak satu, talak dua aja. Lawan mati lakinya itu, bininya itu masih dalam keadaan iddah, kada habis iddahnya lagi, mati nang laki, maka mewaris nang bini. Sudah ditalaknya, bujur, sudah ditalaknya, bujur, cuma belum habis lagi iddah. Makanya lakian misalnya ada bisi bini sudah ampat, ampat sudah bisi bini nih, kan lima kada boleh lah, ampat boleh aja. Empat ikung bisi bini sudah, sekalinya dipisahinya, dicerainya bini, nak kawin pulang bila nambah lima, kan mesti dicerai oleh seikung. Kada boleh lima dikumpulakan. Jadi dicerainya bini seikung, handak baasa pulang pang, nambah lima inya. Dicerainya seikung. Bini nang dicerai itu baluman lagi habis iddah, kada boleh laki tadi kawin dulu tuh. Nang kalima tuh deh, handak kawin ganti nang seikung tuh deh, kan ampat sudah bisi nih, tapi handak nambah pulang seikung, kada boleh kalau lima. Jadi kayapa? Dicerainya seikung. Dipisahinya seikung, disaraknya seikung nih. Boleh kah nang laki situ sini aja kawin? Kada boleh. Mahabisakan iddah nang bini dulu. Kenapa jadi baidah lah laki? Kada baidah pang mun laki. Cuman waktu itu nang laki itu masih dalam keadaan ampat ikung bisi bini masih. Karena belum habis lagi iddah bini. Nah, jadi kata ngalih tuh kita. Kada kawa situ sini nang laki itu kawin. Lain halnya kalau hanya tiga aja, atau hanya dua aja hanyar, atau seikung aja hanyar ada, itu kada beda, kada berbeda dengan iddah bini, gitu. Ini masih haknya sampai ampat pulang. Sudah ampat, handak menambah pulang, paksa dicerai nang seikung. Kada kawa situ sini kawin kecuali habis iddah bini nang ditalaknya ini. Kenapa jua kada boleh? Baidah lah nang laki. Kada baidah mun laki. Cuma waktu itu inya masih baisi bini ampat ikung masih. Inya talaknya talak raj'i aja pang. Kena masalah talak atau masalah gitu. Tangalih kisahnya. Fa in nakaha mahramaini fi aqdin batala fihima idz la murajjiha. Seorang laki-laki menikahi urang bamahram, dua orang bamahram. Arti dua orang bamahram itu urang badangsanak. Dua ikung binian badangsanak inya, atau lawan acilnya, badua baacil, acil lawan anak kamanakan, kan mahram jua tuh. Acil lawan anak kamanakan sidin, kada boleh dikumpulakan lah, kada boleh. Cuma boleh jadi kawini kaduanya, cuma kada sah kena. Jika seseorang menikahi dua mahram, misalnya acilnya lawan kamanakan sidin, dua ikung, fi aqdin, sakali maakadakan aja, sakali maakadakan aja, batala fihima, kada sah kaduanya, kada sah kaduanya. Lamun dua kali akad, saikung haja nang sah, nang saikungnya kada sah. Misalnya, saikung menikahi, seorang laki-laki menikahi dua orang perempuan. Dua orang perempuan ini ada mahram. Arti mahram itu ya kaya laki-laki kada boleh kawin. Mahram kaya acil lawan anak kamanakan. Mahram lah tuh. Lalu dinikahinya dua kali akad. Nang pertama akad nikahnya lawan acilnya misalnya. Imbah itu nang kedua akad nikahnya lawan anak kamanakan sidin. Maka nang batal akad nikah nang kedua nang batal. Nang pertama sah dengan acilnya tadi. Akad nikah nang kedua batal. Kenapa batal? Kada boleh kalau merubutakan orang dua kamanakan. Dua apa, acilnya lawan anak kamanakan sidin. Kada boleh. boleh. Lamun akadnya sakali aja, sakali maakadakan dua ikung binian, acil lawan anak kamanakan sidin, sakali akad nikah aja, maka batal kadaduanya, kada sah kadaduanya. Sakali akad aja. Lamun babinian dua ikung, lakian saikung, biniannya dua ikung, sakali akad nikah cuma kadada bahubungan apa-apa antara Jainab dan Jainah misalnya, apa misalnya. Saikung Jainab, saikung Jainah, misalnya bininya, sakali akad nikah aja baimbai kawinnya. Lakiannya saikung aja. Biniannya badua, cuma kada hubungan apa-apa. Atau basepupu aja ini misalnya, basepupu, kan basepupu boleh kalau kawin. Biniannya basepupu, biniannya nih basepupu aja inya, kan boleh kalau kita kan basepupu. Basepupu sakali akad nikah aja boleh, sah kaduanya. Karena urang basepupu boleh kalau kawin. Misalnya laki-laki nih, boleh kawinnya. Dimaduakan boleh lah, boleh. Urang basepupu. Nah, ada terjadi kesalahan lah, kita koreksi bahasa kita. Ini boleh, urang dua sepupu dalam satu akad nikah. Boleh aja. Ya, lakiannya kapayuan banar, ya Allah. Jadi langsung dua. Apalagi kada hubungan apa-apa dua bini tadi. Nang saikung urang Aceh, nang saikung urang Papua misalnya bini. Kan kada hubungan keluarga tuh. Dikawininya dalam satu akad nikah aja, sakali akadakan aja. Aku kawini si anu binti si anu dan si anu binti si anu, gitu lah. Dengan maharnya misalnya, apa maharnya? Seisi salawar misalnya. Maharnya boleh kah? Boleh. Sah kalo? Sah. Kenapa jadi sah? Inya kada hubungan apa binian tadi, kada hubungan apa-apa. Sakali akad nikah boleh. Sah dua-duanya. Untung banar lagi ini dapatnya Sabang sampai Merauke. Idz la murajjiha, lamun nang tadi kada sah. Nang badua baacil atau badua badangsanak. Biniannya badua badangsanak, diambil bini kaduanya dalam satu akad nikah, kada boleh. Lamun dua kali akad nikah, nang sakali lawan kakaknya dulu, itu sakali lawan adiknya, maka sah lawan kakaknya nang tadahulu nang sah. Nang tadi kada sah. Nah, urang badangsanak pang. Urang badangsanak kada boleh dimaduakan lah. Urang badua baacil kada boleh dimaduakan jua. Idz la murajjiha, karena tiada ada dilabihakan. Au fi aqdaini, atau pada dua kali akad, dua kali baakad. Batala, batala tsani, batal nang kadua. Yang tadi mangawini urang badangsanak, dikawini kaduanya. Karena kada kawa milih pang, kakaknya kah adingnya, kah adingnya kah, kada kawa milih, kawini kaduanya. Boleh kada? Boleh saikung aja kalo, dalam satu kali akad nikah aja. Maka nang batal nang kadua, akad nikah nang kadua batal. Jadi dua kali akad. Lamun sakali akad aja, batal kaduanya. Urang badangsanak kalo tadi, dikawini oleh seorang laki-laki. Waktu akad nikah sakali akad aja kaduanya. Badua badangsanak sakali akad nikah aja, maka kaduanya batal, kada sah kaduanya nikahnya nih. Lamun urang badangsanak, dikawininya kaduanya, cuma akadnya dua kali. Sakali kakaknya, nang sakali pulang adingnya pulang. Maka akad nikah lawan adingnya itu batal, sedangkan akad nikah lawan kakaknya sah. Itu bedanya tuh. Karena babinian tadi kada boleh dimaduakan, yang badangsanak pang. Atau lawan acilnya tadi, oh, kada boleh jua kalo. Wa dhabitu man yahrumul jam'a bainahuma kullu imra'ataini bainahuma nasabun aw radha'un yahrumu tanakuhuhuma. Paling baca dengan tanakuhuhuma. In furidat ihdahuma dakaran. Dan dobit, bahasa kita pedoman atau norma bisa jua. Norma itu ngaran urangnya jua. Jadi pedoman ini atau rumus ya. Man yahrumu, orang nang haram al-jam'a dimaduakan. Nang kada boleh dimaduakan ini nang kaya apa garang? Bainahuma, di antara keduanya, di antara keduanya perempuan, kullu imra'ataini, tiap-tiap dua orang perempuan, tiap-tiap dua orang babinian perempuan, bainahuma, di antara kedua binian itu nasabun, ada hubungan nasab, hubungan keluarga, aw radha'un, atau hubungan sesusu. Yahrumu tanakuhuhuma, yang haram nikah keduanya. Misalnya diumpamakan lalakian. Misalnya nih, umpama kan urang badangsanak, misalnya urang binian badangsanak, Jainah dan Jainah badangsanak misalnya. Ya lah, umpama Jainah dan Jainah itu lakian, badangsanak lah, boleh lah ini kawin, kada boleh, badangsanak tadi pang. Jadi ditakdirakan urang itu badangsanak, maka kada boleh kawin inya. Jadi dimaduakan kada boleh jua. Misalnya kalau urang tadi ditakdirakan lakian urangnya, maka kada boleh kawin. Ya lah, ada ini babinian, maka kada boleh dimaduakan. Antara acil lawan anak kamanakan sidin, itu siapa lagi? Atau binian lawan nininya, itu nah kaya gitu. Jelas kada boleh. Atau urang badangsanak tadi. Kebanyakannya urang badangsanak pang. Kebanyakannya urang badangsanak ini. Kada boleh dimaduakan. Mun diambil saikung, boleh aja. Mati nang saikung, nang saikung pulang, boleh aja. Atau kada mati, cuma dibisninya saikung, dicerainya saikung, habis idahnya, kemudian kawin pulang lawan nang adingnya misalnya, boleh jua. Nya nang ngaran acil atau nang ngaran anak kamanakan atau dangsanak itu haram dinikahi itu kada lawas, kada selawasan haramnya. Artinya sewaktu-waktu boleh kena kawin lawan sidin tadi. Sewaktu-waktu boleh kawin lawan acil tadi. Kada haram nang abadi tu. In furidat, jika ditakdirakan, ihdahuma, salah satu di antara kaduanya, zakaran, mangawini urang badangsanak. Kenapa jadi kada boleh? Karena misalnya ditakdirakan urang badangsanak tadi ditakdirakan lakian saikung, binian saikung, kan kada bolehnya badangsanak kawin. Maka lantaran kada boleh kawin antara badangsanak, maka dimaduakan pun kada boleh. Dimaduakan. Kada boleh jua urang badangsanak atau urang lawan acilnya, kada boleh jua. Wa yusytaratu aidan alla takuna tahta arba'un, dan syarat laki itu pulang disyaratkan bahwa laki itu baisi bini jangan lebih dari ampat. Jadi lamun sudah ampat kada boleh lagi diulah bini, diulah laki. Dan kada boleh lagi balaki lawan sidin itu. Kenapa? Karena sidin sudah baisi bini ampat sudah. Kada boleh. Babinian, lalakian boleh sampai ampat, masna wa sulasa wa ruba. Wa yusytaratu aidan, sedikit lagi nih. Oh, panjang jalannya. Sampai amma idza balaghatil mahramatu wal maktubah. Sampai situ lah. Oh, panjang ini. Wa yusytaratu aidan alla takuna tahta arba'un minaz zaujati. Di situ gin lah. Sesudah namanya. Mudahan ada barakah lawan kita barataan, dan jadi ilmu nang bermanfaat lawan kita barataan. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Misalnya ada kesalahan, nanti koreksiakan, dibujurakan mana. Wa yusytaratu. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، إلهام الملائكة المقربين، وحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.